Damag Showbiz. Nagyaman ni Pauline Luna iti desisyon ti Muntinlupa City Court anang igem iti petition ti writ of habeas nga impila ni Vic Soto kontra kani Direk Daryl Yap nga ikatenen ti teaser para iti kontrobersyal a pelikula a The Rapist of Pepsi Paloma. Segun kani Pauline, para kadagiti anak da iti apanangabak da iti kaso, ket nagyaman da iti namarswa. Immunan a pinasingkeda ni Attorney Buko de la Cruz amang bulbol iti anak da anitali gapo iti panakairaman iti nagan ti amana iti kontrobersyal iti dati a sexy star ani Pepsi Paloma. Palagip ti actress iti publiko nga agbalin a responsable iti panagpost wenno panagi-share iti malisyoso a content kadagiti tattao. Dayta ti biyang ti showbiz para ti Bombo News and Views, siak ni Bomboro Anjoy Jimenez Salibin para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!